Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 31 tlawngkai ni nga zan ahcun Tamu saklam do awknak ah Meitei captain telin mi panga hnak ih mal lo an thi. Raltlan Tidim mipi an tlungkir rero zo. Paletwa ihsin Yangon ih raltlan mi pahnih ralkap dingah an kai. Thlantlang peng Vomkaw khua ah sehal in ṭilva an deh ciamco. Myaing peng NUG phunsang tlawng ah vanzam in bom an thlak. Tlawngta pakhat a thi, pali in hriam an ngah. Seihphiu peng Alesuh khua ih inn SAC in an ur, mino 15 ralkap dingah an hruai. Naypyidaw ih ralkap thiamthil hmuhnak le Yizin phunsang tlawng kiangkap khua pawl an ṭhiatter. Nathuji peng SAC operation kah an tong ih Major Yan Lin Aung le Captain Aung Zaw Min telin mi 22 an thi. Nungdam in pariat an kai ih ralthuam tamzet an long. Seihphiu peng ah SAC ralkap ṭum hnih kah an tong. Salin peng ih khuahnih SAC in an ur, khuasungmi pakhat a thi ih mipi neihsiah an ru. A voi 76nak Karen dothlengnak ni ah KNU headquarters drone in bom an thlak. Myawaddy Trading Zone kiang SAC vanzam in bom a thlak. A ṭum riatnak SAC uknak thlaruk dirh sau thu rel dingin meeting an ko. January ni 30 ni SAC zualko board. Ni khua thuthang. Washington DC ih vanzam le helicopter pah aw thuhla cipciar. Thlangta Sudan ram vanzam te tla ah mi 20 an thi. A account an phihsak ruangah Meta in Donald Trump million 25 an kuan ding. Hamas in Israel le Thai ralkaih mi pariat an run thlah sal ti thuthang pawl kan run than ding. Tuizing thuthang kan run than ngah lo ai ah puar khop ṭek ih ngai tlakin thuthang ṭhing pakhat hman cu an tel lo ding, thuthang tharhlam hlir sau deuh in kan run than ding a si. A cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Tamu saklam do awknak ah Meitei captain telin mi panga hnak ih mal lo an thi. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi saklam ih tuihrawng do awknak sosang zet ah KNA Burma le Tamu District mipi ralkap ṭangrual in SAC lamṭang Meitei hriamkai, UNLF, PLA le Manipur Naga hriamkai mi panga hnak ih mal lo an kap that, tiah tualsung media pakhat in a ngan. Hi kah awknak ah Meitei captain khal a thi, tiah thei a si. Teizang khua kiangkap ih ni thum sung nasa tak ih an kah awknak ah hin a thawklam ahcun SAC le an ṭanpi pawl in drone le vanzam thawi ṭan an khawh ruangah mipi ralkap lam thi hlo le tuahmawhmi an um hnuaihni. Mizan sun tiangah mipi ralkap lam in an nor peh vivo thei ih an captain an kah thatsakmi Meitei hriamkai hrekkhat tla cu India ram Manipur lam ih tlansia in Assam Rifles kut ah an pe aw, tiah thei a si. Kah awknak hi a ram a kau sinsin thlang ih Tamu saklam vial si nawn loin tuah cun Tamu thlanglam khalah an kap aw peh vivo thlang. Panta, Minta, Chumpinta, Teizang khua kiangkap ah an kap aw ih SAC lam hin an dinhmun a siat vivo ruangah Mi-17 helicopter hmangin voi nga lai supply an run thlak, tiah thei a si. Tamu khuapi kimvel ih SAC le an hrihruai pawl bukhuarnak hmun pawl an nor rero lai ih an lak fel thei cun Tamu khuapi sung ih battalion 228nak khal an hringhro thei cih ding a si. Ramri sumdawnnak khuapi a si ruangah le ralrelnak lam ih a thupit tuk ruangah SAC lam hin tlunvan ral le drone thawn ṭan an khawh nasa. Tuiṭum Tamu kiangkap kah awknak ah SAC jet vanzam in an mailam kem tla bom a thlak sual, tiah thei a si. Kachin, Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen tlunlam le Shan ram saklam ralrelnak hrangah Tamu District thianfai hi thil poimawh zet pakhat a si ih KIA kaihhruainak hnuai ah ralrelnak fehpit rero a si. Tuiṭum Tamu do awknak ih tel KNAB timi hi Kabaw ih Chin hrin thahdo asilole Kuki hriamkai an si ih KIA hnuai ah mipi ralkap dang thawn ṭangtlang in ṭan khawh rerotu an si. Tamu kah awknak ruangah hin Kali saklam tluan ah SAC pukpi le vanzam in ziangtik lai khalah mipi a tuahmawh thei ringring ruangah ralring ringring ih um hram dingah mipi kan ngen aw ih kan cah aw duh a si. 2023 kum ih Khampat khuapi lak ṭum khalah khan a pehpar lo tukmi Leppanchawng le a kiangkap cu zingkar ah voi 20 tlun pukpi in an rak kap dah a si kha. Raltlan Tidim mipi an tlungkir rero thlang. Chinram Tidim khuapi lak do awknak ding thuthang a rak suah ciamco lawk ruangih khuapi suahsan ih ral rak tlan pawl an tlungkir rero tiah thei a si. Chin dothlengtu pawl in Tidim khuapi lak an thawk sal lo ruangah tuvekin an tlun salnak a si. Khuapi lak kah awknak a um hrih lo ruangah kan tlung sal hai. Raltlannak ah ei le in nuntu khuasaknak a ol lo tuk e. Cun nauhak tlawngkainak le ruah a rak ṭul, tiah Tidim khuapi ih laihlum pakhat cun a rel. 2024 December ni 26 ni ihsin Tidim khuapi lak do awknak an thok ding ti thu a rak um ih, Tidim khuasung mipi pawl cu an thilri thiar suak in ral an rak tlan thok. Tuah cun tarcak lo ti pawl bak lo cu khuapi sungah an lut sal thluh ih tlawng khal a kelten an ong sal. Nauhak exam a nai tuk thlang ruangah kan tlung ih a kelten tlawng kan kai rero zo. Kum upa cakvak lo pawl cu an tlung hrih lo. Tufang ahcun khuapi sung khal a hlan vek kel in a si deuh thaw zo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. January zarh hnihnak cem zawng ah khan PDA in an alliance pawl thawi Tidim khuapi lak operation an thok ding thu an phuang ih, ZFU PDF Zoland khal in anmah le an alliance pawl ih vo a si sawn thu an rel ve. Culai ah SAC ralkap pawl in a kiangkap khuate pawl cu pukpi in an rak kap rero. Paletwa ihsi Yangon ih raltlan mi pahnih ralkap dingah an kai. Chin ram thlanglam Paletwa ihsi Yangon khuapi Hmawbi ih ralvung tlan mipa pahnih cu SAC ralkap dingah kaih an si ih, training nak hmunah an kuat zo, tiah an sungkua pawl hnen ihsin thei a si. Tui kaih a tongmi mipa pahnih hi kum 25 mi le kum 27 mi an si ih, 2023 kum ih AA in Paletwa khuapi an laknak ṭum ah khan kah awknak a rak sosan tuk ruangah sahimnak hawl in Yangon ih ral rak tlan an si. Tuithla January zarh hnihnak sungah siatni boruak ih feh kum 27 mi mipa pakhat cu Shwebo peng SAC check gate ah hmatpungṭin an rak check saknak ihsin an kaihmi a si ih ralkap training kai dingin an kuat zo, tiah thei a si. Siatni boruak ah Shwebo ah an feh. Shwebo check gate ah hmatpungṭin an rak check ih an kai. Ting 50 in ra khul uh, tiah in ti lawk. Phungki pawl tawlrelpitnak in ting 15 in kan relrem. Asinain zianghman in sim thei loin a thaizing kan va khul hlan leilawk ah ralkap training kai dingin Taunggyi ah an rak kuat, tiah a sungkhat naivai pakhat in a rel. Amah vek thotho in Yangon ih payan hnaṭuan Paletwa raltlan kum 25 mi khal January zarh thumnak ah khan Hmawbi Cinema Hall kiang ih SAC check gate ah an rak kai ih ralkap dingah an kuat. A umnak le a hnaṭuannak karlak ah SAC check gate a um. Hnaṭuan hi zing nazi 8, 9 hrawng in an thok tlangpi. Khami ni kha zinglam hna a feh cu tluangten a feh thei nain simlam a ra tlun kha an rak kai. A zan cu kan pehtlaih thei lo ih a thaizing ah kan bia pop thei. Ralkap training a kai ding ih training a ṭheh tikah ral hmai feh loin rawl a suang men ding. Ral kan doter lo ding, thlahlawh tla a ngah ding ih kum 3 a kim cun ralkap ihsin a suak sal thei ding ti an rak sim thu a sungkua hnen in thei a si. Yangon khuapi beu Paletwa raltlan le Chinmi kum no deuh lai pawl cu tuvek ih ralkap ding ih an kaih rero ruangah ningṭih tawsup in an um rero tiah thei a si. Thlantlang peng Vomkua khua ah sehal in ṭilva an deh ciamco. Chin ram Thlantlang peng Vomkua khua ah sehal rual in innzuat ṭilva an deh ciamco ih tutiang ah ṭilva 10 luan an deh zo tiah khuasung mipi pawl in an rel. Hi sehal rual bur khat hin January zarh hnihnak hrawng ihsin Vomkua ram sungah an ra lut ih zarh hnih sungah khuami pawl ih caw, na, vok ti pawl an ra deh ciamco. Kan dung January zarh hnihnak hrawngah khan khua ihsi nisuahlam lo lakah sehal rual khat kan hmu ih paruk lai an si. Cunah cun vok pahnih an ra keu. Cuihsin an vung reh deuh lawk nain zarh khat hnu hrawngah caw pahnih, na pahnih le lo lakih zuatmi vok pariat an deh lala, tiah Vomkua khuami pakhat cun a rel. Vok cu inn lam ih tlunpit a remcang deuh nain hramlak ih tlang caw le na tivek cu khua ih tlun ṭheh a ol lo zet. Khuami pawl cun ṭilva deh an phang zet ih meithal thawi an hawl rero khal le hmuh an har zet fawn, tiah a rel. January ni 30 ni ah khan Vomkua khuami pakhat hramlak ih a ram toihnak ah sehal bur le ngalcang sual aw ciamco a va hmu ih sehal pakhat cu a kap that ngah. Curuangah camkhat hrawng cu an reh deuh hrih an zum. Vomkua khua ah hin tuihlan ihsin hivek ih sehal bur in inn zuat ṭilva an deh hi a rak thleng dah lo a si. Myaing peng NUG phunsang tlawng ah vanzam in bom a thlak ih tlawngta pakhat a thi, mi pali in hriam an ngah. Magway ramṭhen Myaing peng ih um NUG acozah ih phuanmi Aung San phunsang tlawng ah ralhrang pawl in vanzam thawn bom veihnih an va thlak ih CDM tlawngta pakhat a thi ih pali in hriam an ngah, tiah PDF thuthang hram pakhat in a rel. January ni 30 zinglam nazi 1 hrawngah Myaing peng nitlaknak lam ih Aung San Phun Sang tlawng cu SAC jet fighter pahnih in bom an va thlak ih mi pathum in hriam an ngah. Mizan sun January ni 30 thotho simlam nazi 5 le khuai hrawngah khan Magui Air Base ihsi hung zam jet fighter pahnih le Tara-U Air Base ihsi hung zam jet fighter pakhat, an zaten jet fighter pathum rori in Aung San Phun Sang tlawng cu bom an ra thlak ih CDM tlawngta nunau pakhat a thi ih nunau pakhat dangin hriam a ngah bet. Tuihrawng hi Magui ramṭhen Myaing peng sungah SAC cun hmunram nor in cangvaihnak nasa zet an nei. Seihphiu peng Aliasiuh khua ih inn SAC in an ur ih mino 15 ralkap dingah an kai. Magui ramṭhen Seihphiu peng Aliasiuh khua cu SAC ralhrang in an luhhnawh ih inn panga an ursak hleiah mino 15 ralkap dingah hranhram in an kai, tiah tualsungmi pawl in an rel. January ni 30 sim lamah khan Seihphiu peng Kusi Osu ih Alesuh khua cu SAC ralkap pawl in bazar kai ding mawtaw pawl run to thup in rinlo ral ah an luhhnawh thut thi. Cuti ralkap pawl khuasung an ra luh laifangah a fapa relh ding ih fialtu nupinu pakhat cu ralkap in kai in an beng ih an thawi ciamco. Khuasung mipi pawl cu a sukso ah an zam rero nain mino 15 cu an kai ngah man thotho. Cun khuasung ih inn panga khal an ur cih. Kah awknak zianghman a thleng lo. Inn panga an ur ih nupinu pakhat an thawi. A hriamhma cu a besia tuk lo. A fapa umnak an sut ih ka thei lo a ti ruangah an thawi ciamco. A fapa umnak a pheh thei ruangah a fapa cu a luat thei. Khuasung mino 15 cu ralkap ṭuan dingah an hruai, tiah khuasungmi pakhat cun a rel. Tuihrawng hi Magui ramṭhen le Sagaing ramṭhen ah hranhram ih ralkap lak dingah mino an khawm ringring, tiah thei a si. Naypyidaw ih ralkap thiamthil hmuhnak le Yizin phunsang tlawng kiangkap ih khua pawl an ṭhiat bal. Pin U Lwin ih ralkap phunsang tlawng cu Naypyidaw ih ṭhawn an duh ruangah kilhim awknak hrangah khua hmunram an long. Naypyidaw Ziya Tiri peng ih ralkap thiamthil hmuhnak le Pyinmana peng ih Yizin Cicin phunsang tlawng kiang ih khua pawl cu SAC pawl in zaangna domnak khal pe riai loin an lonsak thu khuasung mipi pawl in an rel. Yangon Mandalay zinpi hlun tluan Ziya Tiri peng sung ih Chauhchiat, Ainsau, Tittat, Seinzapin, Ma-U-Daw, Yisin, Shuichiah, Shuiduaingkung, Khet-i khua le Khayipin khua tiang mipi inn le lo hmunram pawl cu kilhim awknak ah ti puhmawh in zaangna domnak piasen khal pe lo ih ṭhiatsak an tum thu thei a si. Pin U Lwin ralkap phunsang tlawng cu Yizin Cicin phunsang tlawng lam ih run ṭhawn an tum ruangah a kiangkap khua pawl an ra nor tinak si ko. Tui an tumtah dan vek asile hi khua pawl hi ralkap hmunram thawn an nai aw tuk ih kilhimnak hrang an hrangah a ṭihnung um ruangah a si thei. Tittat Ci le Tittat Kali khua hi cu ralkap thiamthil hmuhnak tualrawn thawn an nai awk tuk ruangah an ṭhiat balter a si a zum um. Tu hi hmunram an ra tah thok rero zo, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Ziya Tiri peng Tittat khualuh zawng ih inn pawl tla cu Ziya Tiri thuṭhen zung in January ni 27 ni ah khan inn pawl ṭhiat bal thluh dingin thu an rak suah ih, cuih tlunah inn neitu pawl cu inn khat ah ting khat ciar an rak cawh bet. Cawh kuan duh lo cu thla khat thawngthlak nan si ding, tiah an hro. Nikum ihsi khan lamzin area nan nawr tiah an rak hringhro rero zo ih, Ziya Tiri thuṭhen zung in ṭhiat bal dingah thu a rak thluksak bet. Hi hmun le ram pawl hi kum 70 luan mipi an rak um dah zonak a si. Pupa ram a si fiang thu khal a kiangkap mipi pawl in an thei ṭheh. Kum 70 luan kan rak um zonak a si, khuami pawl ih ta rori si khawh. Tuah inn lon asile umnak ding inn le lo kan nei nawn lo ding ih a va mangbang thlak zik ve aw, tiah khuasungmi pakhat cun a rel. Ziya Tiri mipi ukhruai zung cun January ni 30 ni khel ih an inn pawl rak ṭhiat bal tengteng dingah ca thawn theihternak an pe a si. Nathuji peng SAC operation kah an tong ih Major Yan Lin Aung le Captain Aung Zaw Min telin mi 22 an thi, nungdam in pariat an kai ih ralthuam tamzet an long ngah. Mandalay ramṭhen Nathuji peng Division 99 kut hnuai ih um SAC ralkap operation kawlam pakhat cu Minchian District Battalion 4 le Battalion 10 ih mipi ralkap ṭangrual in lamlakah an rak nam ih operation hotu Major Yan Lin Aung le Captain Aung Zaw Min telin SAC ralkap 22 an thih tlunah nungdam in ralkap pariat an kai ih ralthuam tum le te 30 hrawng an long ngah thei, tiah thei a si. An ralthuam lon ngahmi pawl cu MA1 meithal zun thum, MA2 zun li, MA3 zun ruk, MA4 zun hnih, MA5 zun khat, MA11 zun ruk, G3 zun 12, G4 zun hnih, BA94 zun khat, 60 mm pukpi tawi zun khat, pukpi sau zun khat le 60 mm pukpi mu 29, kutden bom a phunphun 14, 9 mm ziandawng 305, ralkap lukhum 10 ti pawl an si. January ni 30 zingah Nathuji peng Sipin khua ihsi ra pok Major Yan Lin Aung le Captain Aung Zaw Min ih hohami Division 99 kut hnuai ih Khamaya 4 le Senga Battalion ih SAC ralkap 50 rual hrawng cu Miagan le Sengpagan khuakar lak an thlen fangah dothlengtu mipi ralkap pawl in zinkap ihsin an rak ambush ih Captain Aung Zaw Min ih ruang telin SAC ralkap ruang 21 an ngah tlunah nungdam in mi pariat an kai a si. Major Yan Lin Aung khal na zetin an hriam ngah. Hi ṭum kah awknak ah SAC lam an dinhmun a siat ruangah Mi-35 in ṭum thum bom an rung thlak tiah thei a si. Seihphiu peng ah SAC ralkap ṭum hnih kah an tong. Magui ramṭhen Seihphiu peng Ṭatpawng khua ih bukhuar SAC ralkap kem ihsi hmunram hal ding ih ra pok suak mi 20 hrawng an tonak mawtaw cu Seihphiu Bumatha Force in bom in an rak puah ih thi le hriamtuar an tam tlunah an mawtaw khal a siat tiah thei a si. SAC ralkap thi le hriammi zat cu theihhliah an si hrih lo. Hi ni thotho ah Seihphiu peng Ṭhamaṭhoh khuatlawng inn ih bukhuar SAC ralkap kem cu Black Eagle Drone Force in fixed wing drone in bom an va thlak ih theihfelmi ah SAC ralkap pahnih cu a hmun ah an thi, ziangmaw zat tuahmawhmi an nei tiah an rel. SAC ralkap lam hin pukpi le drone an len ve ih mipi ralkap pathum in hriamhma tenau an ngah tiah thei a si. Salin peng ih khuahnih SAC in an ur, khuasungmi pakhat a thi ih mipi neihsiah an ru. Magui ramṭhen Salin peng ih operation tuah SAC ralkap pawl ih pukpi kah ruangah mi pakhat a thi ih SAC ralkap in khua pahnih an ur tlunah mipi neihsiah an ru tiah Downsit Aung LPDF hotu Ko Thu Li in a rel. January ni 30 ni zinglam nazi 10 le nazi 12 hrawngah Salin peng sungih operation tuah SAC 253, 254, 255 Battalion ralkap 300 rual in Ongdaw khua le Kahngiat khua cu a san le vang um loin mei in an ur. Khua an ur men duhtawk loin mipi neihsiah pawl duhtawk in an ru ih Ongdaw, Kahngiat khua le a kiangkap khua ih mipi thawngtel cu sahimnak hrangah ral an tlan rero tiah thei a si. Cuih SAC operation cun saklam ih Tawruin, Tazi, Muwen le Tayatchin khualam panin an feh vivo ih sursum kah ih pukpi an kah phah vivo ruangah mi pakhat thi in mi pahnih hriam an ngah. Hi SAC ralkap operation kawlam pawl an cakian hrih lo ruangah khuasung ih siatralnak dinhmun khal theihhliah a si thei hrih lo. A voi 76nak Karen dothlengnak ni ah KNU headquarters drone in bom an thlak. Karen ram ih Karen National Union, KNU headquarters hmun Brigade 7 ih an ralkap lamtual cu drone in bom voi hnih thlak an tong tiah thei a si. Hi bom thlaknak ah mi pakhat in hriamhma tenau a ngah ih an ralkap lamtual kiang ih inn hrekkhat an siat. A hlan ih KNU ralkap lamtual ah drone in bom an ra thlak. Bom pakhat cu tualrawn laifang ah a puak. Lei khal a hnin thluh. Bom pakhat sawn cu tiva ah a tla. Tuikum KNU dothlengnak ni cu mane palaw ah kan rak hmang daih ih a ti zia lai, tiah KNU thuthang hram pakhat cun a rel. Tuini ih KNU dothlengnak ni a voi 76nak puai cu kan dungbaite ih KNU ih an laksalmi mane palaw ah zinglam kau ah an hmang ih KNU ralkap le mipi hruaitu luban pawl an kai thei tiah thei a si. Myawaddy Trading Zone kiang SAC vanzam in bom a thlak. Karen ram Myawaddy khuapi ih dothlengtu pawl rak umdahnak Trading Zone hmun ih Shuimya Sandi venglal zung cu mizan nazi 12 luan hrawngah SAC jet fighter in pawn 500 bom a ra thlak tiah Karen thuthang hram in a rel. Tui bom an ra thlaknak hi a hlan ih dothlengtu pawl rak umdahnak zung kha a si. Mizan ah bom an rung thlak ih vanṭhat ah mipi a tuahmawh lo. Khai veng kha mipi tlung an um hnuaihni zo ih zohman a ngah lo cu a ti zia nasa tiah veng sungmi pakhat in a rel. Mizan sun khalah SAC Battalion 257 ihsin dothlengtu pawl umnak lam pukpi in an kap rero. Buddha bawi in kanmah in kah ngah pang cun kan ṭhua ding a rak ti. Curuangah Myawaddy khuapi cu kan luhhnawh mai ko ding, tiah Karen ralkap thuthang hram cun a rel. Thailand Myanmar ramri sumdawnnak ih hmun thupi zet a simi Myawaddy le Tenggangi nawng cu KNLA hohami mipi ralkap ṭangrual in 2024 March thla ihsin operation nei in an rak do thok ih, hi hmun pawl ah nitin deuhthaw kah awknak a suah vekin SAC ralkap mipi lam ih let aw khal nitin deuhthaw in an um ringring tiah thei a si. A ṭum riatnak SAC uknak thlaruk dirh sau thu rel dingin meeting an ko. 2021 February ni 1 ni ih SAC in thuneihnak an lak ihsin SAC uknak thlaruk thlaruk ih dirh sau hi a ṭum sarihnak a rak kim zo ih tu a ṭum riatnak ding hrang Naypyidaw ih meeting nei dingin an ko aw rero tiah thei a si. A langte President ti ih mah le mah thuneihnak pe awtu SAC hotu General Min Aung Hlaing ih hohanak in kilhimnak lam meeting a voi riatnak nei ding an si ih Union tlangbawi le ramkulh ramṭhen tlangbawi hrekkhat khal thlengthlai an tum tiah ralkap sung thuthup thuhram pakhat in a rel. SAC hotupa Min Aung Hlaing hin 2025 kum sungah hrilawknak kan tuah ding a rak timi cu a thu a ṭhawn sal zo ih 2026 sungah cun kan tuah ngah tengteng thlang ding tiah laiking puanpi tah tumin a tum lala. Mizan sun January ni 30 ni hrang SAC zualko board Tanintharyi ramṭhen Dawei pengah mi pakua, culak ih pali cu nungdam in an kai. Magui ramṭhen Salin pengah mi panga an thi. Magui ramṭhen Seihphiu pengah pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Yamedin pengah mi pakhat mipi lamah a let aw. An zaten mi 17 an si. Tui caan ahcun nikhua thuthang in kan run peh hrih ding. Kappali tipi le Bengal tikelh thlang lamah khuadur an sek aw thok rero ih Myanmar ram hmun bawhkan in ruah a sur thei a si. February thla thar ni 1 ihsi ni 3 karlak ah hin Chin ram, Shan ram, Kaya ram, Karen ram le Mon ramkulh ti pawl ah ruah a sur thei ih February ni 3 ihsin ni 6 karlak ah Sagaing ramṭhen tlun lam, Tanintharyi ramṭhen le Kachin ram ti pawl ah a sur thei. Cun Naypyidaw, Sagaing ramṭhen hnuai lam, Mandalay ramṭhen, Magui ramṭhen, Bago ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen le Rakhine ram ti pawl ah khua a dur ding tiah nikhua lam mithiam pawl in satellite zuk pawl le an tahnak sirhsan in an simkhal a si. Tui caan ahcun leitlun thuthang kan run than peh ding. Washington DC ih vanzam le helicopter pah awknak thuthang cipciar. America ram Washington DC ah US airline vanzam pakhat le helicopter cu tlunvan ah cangsual in an pah aw tiah US ram vanzuang kilkhawinak Federal Aviation Administration, FAA, in an phuang. PSA Airlines ih Bombardier CRJ 700 jet vanzam le US kilhimnak department ih Sikorsky UH-60 Black Hawk helicopter an si ih CRJ 700 jet hin passenger 60 a phur ih vanzam hnaṭuantu mi pali thawn mi 64 an to. Cuih vanzam thawi pah awtu US kilhimnak helicopter Black Hawk sungah ralkap pathum an to ti a si. An pah awk caan hi Myanmar lam hrangah cun mizan sun a si ih, US lam caan siar cun tihni zan January ni 29 zan nazi 9 hlante hrawng a si ih, CRJ 700 jet vanzam cu Washington National Airport ih vanzam ṭumhmun zin 33nak ih ṭum dingin a nawp awk lai fangah an pah aw ngah a si. US President Donald Trump cun cangsualnak rapthlak thuthang kan thei ih, runsuah hnaṭuantu pawl ih hmalaknak maksak ruangah kan lungkhal a awi, tiah a rel. Washington DC Kennedy Center ih web camera ih a rak kaih dan ahcun zan nazi 8 le minit 47 cekci ah Potomac tiva tlun boruak ah thil puak a um ih a alh hluak hlomi vanzam pakhat a tla zurzo lai hmuh a si. Airport ri luang Potomac tiva ah vanzam le helicopter cu an pahnih in an tla ih, runsuah hnaṭuantu mi 300 in tiva sung luh hnawh in khuadai maksak lakah runsuah hna an ṭuan cih. Thli a hrang ih zan khuathim lak a si hleiah tidai vut tuk lak a si ruangah vanzam a tlak lai ah dam khuasuak hman rak um hai sehla, minit 90 sung ih runsuah an si man lo ahcun milai fa hrangah dam khawsuah ngaihnak a um lo ti a si. Washington DC ih kangphalbu hotu John Donnelly cun khuadai maksak le thlihrang lakah tiva sung kan luh hnawh ih command pakhat hnuai ah ṭangrual le fumfe zetin hma kan la rero tiah a rel. Tuizing The White House ih press conference ah President Donald Trump in cangsualnak ah zohman dam khawsuak an um lo thu riahsiat thlak zetin a nemhnget a si. Tuizing tiangah kha cun tidai vut maksak sung ihsin ruang 40 an sar zo ih runsuah hnaṭuan hi fehpit rero lai a si tiah CNN thuthang in a rak ngan. Helicopter sung ih to US ralkap pathum ruak cu amah helicopter sungah an va hmu ih simlam thuthang ah cun ruak 14 tluk an hlo lai ti a si. Vanzam pah awknak a thlen hlan second malte ah khan air traffic controller in helicopter cu vanzam ra zuang an hmuh le hmuh lo an sut. Rak ngaicang hrih deuh dingin call sal in an sim. Cu hnu rei lo te ah an pah aw cih tiah thuthangca pakhat cun a ngan. Tuiṭum vanzam cangsualnak ah hin Boston Skating Club member mi 14 an tel. Wichita ih US Figure Skating Championship zuam awknak an feh tlunglam an si ih Russia ram suak coach pahnih khal an tel. Skate timi cu vur par ih keleng ih tolh zerzo khi a si. An coach te pahnih Evgenia Shivkova le Vadim Naumov hi 1994 kum World Championship ah a kop ih skating ih leitlun champion an rak si. Boston Skating Club ih tulai fang ih suakthuan skaters milar zet Gina Han le Spencer Lane khal tuiṭum siattonnak ah mual an liam a si. Cun Ohio College tlawngtanu a pa vuinak va feh tlunglam le Kansas ih ramtawi tlunglam Hunter Group khal an thi tel. Virginia peng Fairfax County ih tlawngta pathum, nu le pa mi paruk, Maryland ih steam engine khawl tuah thiam mi pali ti pawl khal vanzam par ih thi lakah an tel. Washington ih China ram palai zung khal in China mi le sa pahnih an tel thu an rel. Tuiṭum CRJ 700 le UH-60 Black Hawk helicopter pah awknak ih an cangsualnak hi zan thil a si thawn, nikhua in a zir lo tuk thawn, Potomac tiva hi tidai khal khop in a rak dai thawn, US vek ram ṭha ah runsuahnak hmalaknak a cak zet nain nunnak runsuah theimi an nei lo hi cu mizun khauza a si ih a poi zet. 2021 hnu ih US vanzam cangsualnak lakah a rapthlak bik a si. Tui vanzam tlaknak hmun hi American tlang hmun innpi Capitol thawn peng 3 dan ṭha fang ih hla a si. American Airlines AAL CEO Robert Isom cun ramsung khualtlawng phur vanzam CRJ 700 hin amai ṭum hmun pan zin kelte a zawh ko ih helicopter in a run pah sawn a si tiah a rel. Zingzoinak tla hun nei ciamciam hai sehla vanzam pok le ṭum thawi pial aw ding ih helicopter lam hmuhtu tower ih hnaṭuan pawl mawh a si ding tiin a puh. US ih rampi vanzam lutsuak kaihruaitu bik Federal Aviation Administration, FAA hin mithiam nal hnaṭuantu an nei tam tawk lo ti soiselnak hi a rak um dah ṭheu cia hrimhrim. US Army lam ve thung cun Black Hawk par ih ralkap pathum hi tonteh nei tam zo an si ih khuapi kimvel kilhimnak la ih rak veivak ṭhang an si tiah an rel ve. Vanzuang pahnih ih black box veve an hmu zo ih cangsualnak a san le vang cu an zingzoi rero lai. Neta hrang ralrin thiamnak le mawhthluk ding theihhliahnak ti men lo ahcun ṭhathnemnak a um nawn lo. A thi ding hma an thi thluh zo. Thlangta Sudan ram ih vanzam te tla ah mi 20 an thi. Thlangta Sudan, Unity ramkulh ih zinan khur hnaṭuan phurtu vanzam te pakhat cu January ni 29 ni ah khan an zinan khur hmun ih vanzam ṭum hmun ihsi an khuapi Juba pan ding ih an pawh hnu minit 3 ah an tla ih zinan khur ih hnaṭuan mi 20 an thi ih pakhat vial a dam khawsuak tiah Petroleum Minister Pau Khang Chol in a rel. China, India, Malaysia le South Sudan zinan company pawl thawi kop aw a cozah zinan laihnak hnaṭuantu Greater Pioneer Company an timi GPOC hnaṭuantu pawl an si ih a vanzam sawn hi cu Light Air Services Aviation Company ta a si. Mithi lakah hin China mi pahnih, India mi pakhat le engineer pawl an tel tiah South Sudan President Salva Kiir Mayardit cun a rel. Vanzam tlaknak san theihhliah dingah uluk zetin kan zingzoi ding tiah a rel fawn. 2021 kum ah khan Juba khuapi kiangah UNO ih World Food Program hrang zinan phurtu vanzam a rak tla dah ih mi panga an rak thi. Hi zinan hmun ah hin vanzam tlak hi keel ah an neih deuhthaw thlang ti ding khop a si ih thilri phurh tam tuk le nikhua an puhmuah deuh ringring ti a si. A account an rak phihsak ruangah Meta in Donald Trump US dollar million 25 an kuan ding. Facebook le Instagram neitu Meta company in a account an rak phihsak dahmi Donald Trump cu dan vek ih remawknak hrangah US dollar million 25 an kuan ding a si. 2021 January ni 6 ni ih mibur khat in US tlanghmun Capitol an luhhnawh thubuai hnu in Trump ih account an phihsak ruangah Facebook CEO Mark Zuckerberg cu Donald Trump in zu a rak ṭhum ih tuah cun dollar million 25 in rem aw dingah Trump in hmin a khen zo. 2024 July thla ih US rampi hrilawknak campaign an thok zik zawngah Trump ih account cu an onsak sal. Tui Meta ih an kuan ding sumpai sungin dollar million 22 hi cu Trump ih president calaibuk fund ah a lut ding ih a dang cu thuṭhen zung ih cemliam hrangah a si ding, tiah Wall Street Journal cun a ngan. Trump ih account kum 2 ṭha a rak phihsaktu Meta cun an palh tiah an cohlang lo. Kan dung November thla ih Pu Donald Trump president a tlin in Mark Zuckerberg in Florida ih Pu Trump ih colh hmun ah a va leng ih an boruak a ṭha sal. Tuiṭum president tiamkamnak program ih a cemliam hrang khalah Mark Zuckerberg in US dollar million 1 rori a rak thawh a si kha. 2027 kum ihsin Facebook hi Trump dodalnak media a si. Facebook hi milai hrangah ral a si, tiah Pu Trump hin a rak soisel in a rak au hnohno ringring a si. Hamas in Israel le Thai ralkaihmi pariat an run thlah sal. Israel le Hamas karlak kahcolh relremnak hngeṭek pakhat ah Hamas Guerrilla Force in an ralkaih lakih Israel mi le Thailand mi minung pariat an run thlah. January ni 30 zan ah khan Israel mi pathum le Thai mi panga cu Hamas in International Committee of the Red Cross, ICRC, kut ah an hlan ih tu cu Israel ralkap kut ah an thleng fel zo. ICRC ti cu နိုင်ငံတကာ ကြက်ခြေနီအဖွဲ့ tinak si. Cule veten Israel thawnginn ih Palestine mi 110 suah zalen an si ve cih. Cu pawl lakah damsung thawng tla dingmi mi 32 le kumkim lo mi 30 an tel ti a si. Israel in ralkaihmi pawl Hamas ih an rak zoh dan pawl an suh fiang hlan sung cu Palestine thawngtla pawl suak loin an hreng tang lawk ti si. January ni 19 ni ihsin an thokmi kahcolh relremnak sungah Hamas lam in tuini tiang ih ralkaih an run thlahmi zat hi mi 15 an kim thlang ih an kut sungah mi 82 an tang lai, tiah Israel lam cun an rel. Mizan sun January ni 30 ni ih an run thlah hmaisa bikmi cu Israel ralkap Agam Berger timi kum 20 mi tleirawl nute a si. Mipi ih rak cimpam tuk lo ding ih kil aw phah in Hamas ralruk ralkap hmaituam pawl in an run hruai suak ih a kut sungah thawngtla suahnak ca kengter in ICRC kut ah an hlan a si. Khatlam ral Israel ram khuapi Tel Aviv tualrawn ahcun Israel mipi cu big screen in rak zoh in lungawi aipuang in an rak au vualvo. Cuih hnu nazi 2 dan hrawngah Gaza thlanglam Khan Younis khuapi ih ralkaihmi pasarih khal an run suah. Mipi cu an rak hnok culci ko nain ralkaih an run thlahmi pawl cu ICRC kut ah himdam tein an thlen. Tuiṭum an run thlahmi lakah Miss Berger ti lo cu civil mi hlir an si. Israel mi Abel Yehud kum 29 mi le Gadi Moses kum 80 mi, thlaicinnak ih hnaṭuan Thailand mi Pongsak Thena, Sathian Thuan Nakham, Watsara Siriaon, Banawat Sithao le Surasak Lamnau ti pawl an si. Khai, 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 an hmin cu a. 2023 October ni 7 ni ah khan Hamas pawl in Israel ramri tluan ihsin an run nam thut thi ih a ni ah mi 1200 that in ralkaihmi 251 an hruai hlo. Israel cun do awknak a phuang cih ih kut a vun rul taktak cu Gaza tipi kap tluan cu a cip seksek a si ko. Thla 13 sung an do awk hnuah Gaza mipi le Hamas ralkap mi 47,460 an thi, tiah Hamas kut hnuai ih Gaza harhdamnak tlangbawi zung cun an than. Kan thuthang a cem tiang thinsau tein ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten zan ṭha ih hmuh tho le.